Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho 17 eni ʻo Tīsema 2021. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki heʻeku polokalama Feʻunu Koula ki he ʻaho ni. Ko ʻetau Feʻunu Koula ki he ʻaho ni te u talanoa ai ki he taulaʻeiki ʻiloa mei Hihifo, ko hono hingoa ko Napelupelu. Ko Napelupelu naʻe kau ʻi he kau taulaʻeiki māʻolunga Hihifo ʻi he kuonga ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e Tuʻi Kanokupolu. Ko e fatongia tefito ko ē ʻo Napelupelu, ko ia ia naʻa ne fakahoko ʻa e ngaahi ouau kimuʻa. ʻA ia ko e ngaahi ouau ko eni naʻe kau ai ʻene hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa Ngata. Blessing, ē? Ko ʻene tuli tēvolo. Ko ʻene fakafehokotaki ʻa Ngata pea mo e ngaahi laumālie ʻo kinautolu ʻa e kau taki ʻo Hihifo he kuonga ko ia. Pea naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa Napelupelu ia ʻi he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e lau ko ē ʻa e hisitōlia naʻe mālie ʻaupito. Ko e taimi ko ē naʻe taki atu ai ʻa Ngata ke fakafalala ki he fuʻu koka, ko Napelupelu ia naʻe muʻomuʻa ʻia Ngata. Pea naʻe taki atu ʻe Napelupelu ʻa Ngata. Ka naʻe toʻo ʻe Napelupelu ʻene tao. Pea ko e lolotonga ko ē naʻe fai fononga atu ke fakafalala ʻa Ngata ki he fuʻu koka, naʻe fakahoko pē ʻe Napelupelu e ngaahi ouau kehekehe pē. Hangē pē ʻū laulau tēvolo he taimi ʻe taha. ʻOku ʻi ai pē ʻene ngaahi ʻū laulau siva ʻaʻana ia. Pea naʻe ʻi ai pē mo ʻene ngaahi ʻū haka naʻa ne fakahoko ʻaki ʻa e tao. Mo ʻene ngaahi ʻū ngaʻunu kehekehe pē naʻe fakahoko kimuʻa pea toki fai hono fakanofo tuʻi ʻo Ngata. Ko e fatongia mahuʻinga ʻo Napelupelu, he ko e talatukufakaholo naʻe mahino ko e kakai Hihifo naʻe ʻi ai ʻenau felāveʻi lahi pea mo Fisi. Pea ko e ngaahi ouau fakanofo ʻeiki ʻo Hihifo, naʻe meimei ke muimui ia ki he ngaahi ʻū ouau faka-Fisi. Pea ko e tui ko ē ʻo e kau faihisitōlia tokolahi, ko e faʻahinga ouau ko ē naʻe fakahoko ʻe Napelupelu, naʻe hangē ia ha ngaahi ʻū ouau faka-Fisi. He naʻe muʻa pē ʻa Napelupelu pea mo ʻene tao, haka holo pē mo sio ki he tafaʻaki, sio ki muʻa, sio ki mui, hangē haʻane fakaʻataʻatā, pe ko ʻene tuli ha fanga tēvolo, pe ko ʻene feinga ke fakafehokotaki ʻo Ngata pea mo e kakai, pea mo e ngaahi laumālie ʻo Hihifo he kuonga ko ia. Kae kehe, ko e fatongia fefeka ia, ko e fatongia mamafa ia naʻe fakahoko ʻe Napelupelu. Pea ko e hingoa Napelupelu, ʻoku ou tui lahi, hangē ko e talanoa pea mo e fekumi naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e hingoa ko eni ko e hingoa Fisi ia. Pea ko e Napelupelu ʻi he lea faka-Fisi ko e Nabelubelu. Pea ko e fatongia mamafa ia naʻe fakahoko ʻe Napelupelu ki he teu fakanofo ko ia ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Kae kehe, ʻetau Feʻunu Koula ia ki he ʻaho ni, ko Napelupelu ia, ko e taulaʻeiki māʻolunga ʻo Hihifo. Kapau ʻoku ke manako ʻi he ngaahi talanoa pea mo e ngaahi tālanga fakahoko atu mei heʻeku sēnolo, pea ke toki fakamolemole ʻo subscribe mai ki he sēnolo. Mālō ʻaupito.